Halo, what's up guys, back again with me Firman on channel Firman Fatih 11 di video bagi-bagi. So guys, and di video gua sebelumnya gua sudah bagi-bagiin yaitu background musik untuk video gaming. Dan di video kali ini yaitu sound efeknya ya guys. Sini ada 52 sound efek untuk video gaming channel yang biasa kalian dengar di youtuber gaming di Indonesia. Di Indonesia. Dan ini dia contohnya Batman Transition. Coba kalian dengar. Oke, itu dia. Dan ini semuanya non copyright ya guys. Semua non copyright. Untuk downloadnya kalian cek aja di link description box below. Oke. Untuk cara pengekstrakannya kalian download dulu aplikasi yaitu Z-Archiver di Play Store. Dan untuk cara pengekstrakannya, sini gua ekstrak dulu ke file zip, maksudnya kompres ke file zip. Oke. Setelah itu kalian buka dulu aplikasi Z-Archiver-nya dan kalian cari file yang kalian sudah download tadi. Setelah itu kalian klik satu kali dan pilih ekstrak di sini. Ya, yang ini. Mumpung sudah diekstrak, maka muncul folder yang di atas yang di atas ini ya guys. Dan ukuran dari sound efeknya itu 8,66 MB. Jadi kalian download satu file saja, kalian bisa mendapatkan 52 sound efek non copyright untuk video gaming kalian. Oke. So guys, sampai di sini dulu video kali ini. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan jangan lupa untuk juga subscribe channel gua. Nanti akan ada video bagi-bagi lainnya. So stay creative and bye.